Í IKEA vinnur þverskurður af þjóðfélaginu og eiginlega bara alþjóða samfélaginu. Hér eru 450 manns í vinnu. Ég held að við séum yfir 40 þjóðir að vinna hérna. There are so many nationalities here, you know, you could call it the United Nations of IKEA. Besta við að vinna hjá IKEA eru eiginlega bara samstarfsfélagarnir. Mjög gaman að mæta hérna á morgnana og tala við allt fólkið sem að vinnur hérna. Fyrst og fremst myndi ég halda að andrumsloftið sé það besta. Samstarfsfólkið. Það besta við að vinna IKEA er fólkið. Það allir mjög skemmtilegir og vinnalegir og alltaf allir til hjálpa hvort öðrum. Ég hef alltaf elskað að versla í IKEA. Það alltaf bara enn skemmtilegir að vinna í IKEA. Our chefs are good. The best food in IKEA, I would say, is the Swedish meatballs. Verði ég ekki segja kjötbólunar sé bestu maturinn? Kjötbólur? Bara nakkarnir. Hot dogs. Lax. Croissant með skinku og osti. Ostasleifunar í bakarínu. Uppáhaldstíminn minn í IKEA er jólin. Við byrjum hérna í útsökadeild júní-júlí sem er geggja fyrir jólabarnir frá mig. Christmas, all 5 months of it. Uppáhaldstími ársins finnst mér vera sumartíminn. Þegar það gott veður og maður getur farið út í kaffinu sínu. Það á vorin þegar vor og sumar húsgögnin mæti hús. Það klárlegt ef ég væri IKEA húsgagn, þá væri ég metódskápur. Trottinn skrifborð. Bekant skrifborð. Hóan, stóli. Skarpar, harðar línur, en samt ákaflega mjúkur. Skotís, hirslutafla. Af því að ég get aðlagað mig svona hverju rými sem er og gott skipulag líka. Support beam skorva for a bed mattress because I'm a person who is always supporting for you and never let you down. Billihilla. Allir vinir mínir kalla mig billihillustjóran. Klippan sófi eða billihilla eða póangstóll. Og af hverju vel ég þessi húsgögn? Vegna þau eru búin að vera lengur hérna en ég. Hvernig hljómar IKEA?